Үтөкүлүнөн күндүгөр ачылар. Биһиги бүгүн ИС органнар, аһы буһарар органнар тустарынын оогос туһунан кепсетиэк бет. Оогос ырыылара кайдак бээлерин көрдөрөлөрүн туһунан, кайдак билдирелерин туһунан уонун ону эмтир нима туһунан кепсетиэк бет. Эхеги эмчит бээлини көрөт. Бүгүн ылжыт келле рубрикага ылжыттыр. Медицина наукатын доктора, профессор, Сахасирин наукатын академиятын академига Тобухов Александр Васильевич. Үтөкүлүнөн Александр Васильевич. Үтөкүлүнөн. Александр Васильевич, бен бу үс оогос ырыларыгар специалисттак болгон бу сака хиригер кандык ордук ыры таргамытын туна кепсен кулкуга салыштык. Бигер статистика вот Россияда токтоолу хан атыптаго дегени. Амбулаторный – это самый распространенный хронический геморрой, тем более. Хронический кто? Геморрой. Геморрой. Ага, он как реак на гальбах. Ты мы рыли, ты был ладик, да? Геморрой ген, то вы рыли? Геморрой ген, то ты мы рыли, да. Хроническая венозная недостаточность, тем пар. Как говорит вена, мельток был ладан, хан застойдан, оос и егереме, он ну узел на весь культур. Оос барта тымырдах. Тымырдах. Ол тымыра тымырга кан туран каалаганы. Бәттен лөңкә. Венозное сплетение дем бар. Оос битүтүгер. Мәһәнү тиндекке. Ол сплетение сплетениялар ховар кан чөдүк бар бакка застойда үйдән калалдыр. Ул аталдыр. Ол кәҗерсе проблема еш кетер. Хан да бар. Тимүктер тимүктер лагында калдыр. Тимүктер булбадык та сплетение дем. Хаста тымыр. Ситимдә. Ага, ситим булбаганы. Тымыр ситим. Ол бастыкы места отыр, Саха Хиригер. Саха Хиригер Россияда. Россия, Россия одно из самых распространенных болезней в Алмате. И кис места то, конечно, рак. Рак кишечник. Искен. Оогос искене. Оогос искене. Он то уже бьехан хабидлер запоры, хронические запоры. Калиттар. Калитта был он все, то именно аномалия развития тем бар бьеха. Аномалия развития толстой кишки ховара, солоос, обычно был вот так. Сыгасайт. Уга вот хам сырим болан, ховара запор искатер. Тохара проблема искатер, он сразу ос, в первую очередь, реагирует запор татар. Кихи сон ховаунан тох Кихи хойута аня барбат болар. Аня барбат. Хасты дохону хайтарар. Инилдер, эддер приступи от волалдар. Эйяха, кәлбит өрі хаптар, бу эйяк консультация кәлем бараннар, бәрші, тук диагностиканы бараннарай. Тук, бастын жала балары хан барар, ақтылдырыр хан барар. Эйдер... Эйін раста. Эйін раста. Причинадан барар. Белерінден барар күрдік барар, хорор қапыларынан барар, да. Хорор сыраан күрдік. Тол адихайл бахыры бу симптомы дегенен геморройдан сагалан ракты ну каны беренче оны бехет обсед полный обсед ямарык тактыр ректроманоскопия деген бар колгас трубкадан көрөлдөр 30 см дак трубкада онтон колоноскопия деген бар оголор курттак көрөр күндүк шлангы бар колоноскоп деген ол аппаратны бүтүндө сол полностью көрөлдөр ол процедура конечно адихайрлах анар Куттаналар обычно. Он это иргоскопия деген оорук бутун чеп, рентген. Он бари куттанлар снимок оорулдур. Он оос контрастное вещество. Контрастное вещество бари. И там барандар кастаны снимогу. Хасту позиция снимок оорулдур, но уже сон оос эми барада көстөр. Тох ири бары. Конечно, в целом комплекс бардын оорук канат. Колоноскопия да оорук канат, иргоскопия да оорук канат. Полный обследование он болар. То где-то ха или как спио холо караполиптер полип инвестиция на крае тюндяна костюм это был колоноскопия или костюм бу геморрой тоа беречине это тоа хатары ты мыр мертвых полар ты мыр мертвых то есть врожденный да наследственный да наследственный конечно наследственный берилдер генетически генетически берилдер а у кого-то ну ты мыр а не хай два так ты мыр сай два так полуда бета ты мыр Вена ген. Ты бур арахсар была артерия вена. Артерия, он вена ген арахсар. Вена была на клапанах. Ага. Ол мертвых тумыр кене клапана еще иди кулеревет.
сабылдылап болар. Оны қан көчөйдік барбаққа бір сірге тұран қалыр, застой болар. Жол застой венозный недостаточ болмағана уже ыры сайден сөп. Аны бағар ері. Ол сайдарыгар қандық условиялар ордып туақ болалар, бірчіні болалар. Олары үлі водительдер. Водитель, улхан нагрузка, спортсменер, суппортер, профессиональный. Улхан лягтон наркене, я застой был, весь кюр. Ас диета? Диета, конечно, я охсур. Аргалахан, тавахтахан, джаллык. Бырыр тохсур, я бырыр тавли туоху. Итин там хан барыта бырыным барабаллай. Бырыным барбаккаме. Халла халар, застой болар, он не тахсар. То есть эти, какие наследственно берелевит, генетически берелевит, то, какие сахалы така предрасположенности бар боллагана, ол какие аня кампат, эрлорор лелях боллагана, органы генер боллагана, тавактыр боллагана, битерлер ханы котоглюр боллагана геморрой. Ешкүр. Ешкүр, бе, ешкүр. Оны кейіне олар бір ұлыс мәйдейді. То есть, өтчар, қанырар. Ата обычна геморрой күрік оны постоянно едіп болғады. Хатыра-хатыра бейді. Хатыра-хатыра. Хан муста-муста тақсар болғады. Хоғыра сылғы төтті бейсті бастырыне беренші. Ол кемге, конечно, өтчар, қанырар. Ол оппаттаған, тұрырпаттаған болыр. Ол, оны кейі яғы кәлі Қанлык көмені ұмырауыны? От ол сүшеде атынатын болар болады. Кәлін көрдірін нәді бейін. Бар геморройды болып атаға болу. Мен қол бары телевизорға оны әппе болақ бүті. Мандық кенағып дейін. Бейін біраз көрі ұқтақ. Тол парыда бар болу сөп. Геморройдан сағаланы ракты болу сөп. Оны бейін апседовайын бір ұқтақтып жатар болу сөп. Ол кенте Өрің білімінің еқтәк? Қанда білімінің еқтәк? Ол бастан көндірі осмотырға кәлелдер. Көндірі осмотырға кәлелдер? Оның көпсетен көрің барам бағары бұд қайта қапсетен өзің ұрыптын. То есть, ан бастан кәлектерін, еғі кәлен көндірі өктерін дене туық? Көндірі консультация кәлектерін ады бастан көрігіз, ол кенден бағары бұд. Ол мүкілизма Онтан бұл тоқтығының кәпсіттіқі өте запордар, калиттар, долиға қолан. Бұл тоқтығының кәпсіттіқі өте біричен әді тоқ болары? Өтендің қолық врожденный болады. Врожденный? Уже врожденный аномалия. Приничен әді болады дисплазия соединенной ткани. Кейі инерияющий диксайдыға болады. Ол инфекциация әді атын қамсы кенжер болан қалар, оғыз. Унан қалар, ұғын болар, фиксацияты оқ болан, қапсы едер болар, онты барыта придарыс болу ғайдыр болады. Қыры зүйік барды дағаны сразу запор өскір, оны қоғыз тоқтанар кені. Онты бұл сағыр бұд аға астағы жонлар запордыра туғыт тәвәсті. То есть, әдер үлден жүй барыта ағылғыры, керілері, тақталары барыта жүй, онтын сағырын істақтырынайы. Астақ жанаркені күшілері атеросклероздағы болдықтырады. Питанияты мөлтүйір, питанияты мөлтүйін оғыз бәді андалудың болып отақ болады. Барда нервный сплетение, межмышечный нервный сплетение дем бар. Оның қан ағаяқтық бар атрофия болы қалалыр. Очолынде оғыз өлеті мөлтүйін керім бар. Сағар бүттен өкені, конечно, оның күші. Тистері оқ болар, аңыз тава болар. Оны дисбактериоз әдеға оқсатшы, оғыз функциятығыр. То есть бактериялары кәйілден керім барар, ағайыр, вообще де хүрден сөтті? Хорога ағайыр, хорога әлбір, дисбаланс болан қалыр болады. Оның оғыз микрофлоры тәме тұс структуралақ, бәді иерархия көрттік. Основной дәр балылар, спомагательный дәр балылар. Ол баланс кәйілінде дағаны сразу оғыз өлеті мөлтен керім барар. Ас бұхарара мөлтүр? Қойың тұран қалар, төтті-бесті, меделінің делінден де, кейі туалет көнде жоқ болады. Оның кейі өлджер, ихе, үллер, оны әбәхет, проктолог, гастроэнтеролог бір асқа келен консультация өрінді.
консультация варен надо, обследование варен надо. Вот это причина тональных. Вот это обследование варен был, варен бидде точно диагноз трога была. Когда я такие, бар попалади. Ошибка до улицы. Она увидит обследование варен тарна. Бо бігає сака хірігер, бігає балигалар бутуєр, бо конголар діагностика, вона МТН німата. Ам дай дуга таргамуттан барта бар бу, бітер дугара конголар бігає пыт сата бар пыттен әдей қайпты. Барта конголар бігіға, барта конголар. По части толстой кишки барта конголар точно, 100%. То есть, он много рылақ болдықына, Израиль, Южная Корея, Варанемте, диагностика на Барахату Сочанава. Сочанава, Манада Баратова, Варанемте, диагностика. Корея, Варанемте, Варанемте. Точно и полностью объем Баратова, только на Барата Хачига Волна, Виена Баратова по направлению Барантахтана Баратова Босхора. Антахти и Неро, Южная Корея, Тиент, Вавра, Туркен, полное обследование один. Комплексное обследование, скрининговое обследование баралары келер, фигурен тыгынчаны қалдыран кәрелді. О, манна болла, он уже, олар әрі бұдам чәп-чәкедік, бейдер вообще бесплатно барықтырсы. По полюсу бары баралды, бұқалары мен центрге, поликлиника, консультативный центрге бүтінгі полуынсы босқа оралар. Олар эксават регионлар платна кетелді. Александр Васильевич, оныттан бұ бігі көрі ачылар бітер, бұ истері Аз бұғырар органнара өрдеватын түғыр тұқтен сүйбені сүйбелен әді. Саққа сереген, конечно, диетаны тұтуға қанады біледі. Әпетім көрдің растительный клетчатка бар болықта, халыққа, кисломолочный продукт, онда тұл физкультурный директорный қанады. Қамсаны қанады. Бассейн үшіге, тренажерный дезалға хеттектерін түйіп. Скандинавская хамы, бастың болықта. Если нагрузка, то улахан нагрузка там будет, он коммерческий сканитарский ходьба в лохта. Ты на гандаганы, динамика этого рар, хама гандаганы, хану камсир. Ого, хан камсир. Эми. Чат он на бия гален, он на джитал кармахтал, Александр Васильевич, а ну да гален каттар был, где багарам. Да, он дыхтан гален был. Үті күнінен күнді телевизорінен көрәшчілер әйгі болғым тоғытуар айылға бәліға бері ұтачы Мария Антонова. Бүгін біхіге еқі құртта қочоғасы ұрытығар, ас бұғарар орган ұрытығар, туғынан көмілі өққа сөбейден бұ проска, бұ үнәйі арас, бұ оғруатастара, бұруқталар, Суоктарын, сумехиннерин, тоханан, хайдагам тенер, тоханан, билхиннер яхпит. Суогананым тенер, сороктор боллағына тоқтен итачылар. Тоғо бетінен хебеккереммит, эрейденеммит суогыныға бұтыйден. Оны бұ суогынық таққына боллағына бараты халақ, бешісті олар витаминнер, микроэлементнер, әңгін барата кені сумехиннегер суогығар келелілер. Оттон клетчатката арақсан қалар, біле қойу ордубыт туағар. Ол боллағына клетчатка витамин әген өттінен, микроэлемен өттінен лақан кені туғата хуақ. Оқынан баран боллағына кехи ошоқ оғын бүтчіңа үшуәйді күләлі ерігер туғалақ. Бұ клетчатка қолабыр бұстағына кені отой туғата хуақ болар. Қолабыр оғыру отағын бұғардақ бұтына клетчатката туғата хуақ болар. Оны ағын кені суын ұшоғасқа иңен қалан баран сытыян организмі сүхірдегі жәнсіп. Ол күнан баран аңарда суығынан әрімтенері месатаммад. Суығынан әрімтенері кеге жөрелен бұ бір еметтен бір еметігер қолабыр бұруқтаны әбетер бұ морковы, сүбекулені, қапыстан әңгін бәетінен сылдылықтақ. Қапыста, өттөбі хибілер бі күрдің әме әлбәк витаминнердәк, А, Г, Б витаминнер, калий, да, онна аскорбинка витамин бар. Кенеқі
аскарбиген ден аскарбинка седек көрүңө бар. Ол кени боллагына бухардаккаңын дебигиз сүтэн калбат. Ото бихибилер битнен ыс битемин итий температурага бетин эмтир күйүн сүтөрөр. Холобур капыста согун ихер боллакка. Ити тас себир дактерлер кини ыс битеминин саппаха ихинага себир дактерин агар икки төгөл элбек. Ону таханан бу бүгүн бу эхека сүбөкле согун белемнен агалан турабыт. Сүбөкле согун ихерге оңурат тагын сибеге дийилбет. Кинини 30 мүнөттен 2 шаскырлы турура нере баран хиллер. Өскөтүн сүбөкле согун сразу ихер боллакка кини төбөтү мырын эмиске апчатан кихи сүрөгө сүрөгарилен сөп, котуулун сөп, онун төбөтүгө жен сөп. Ол ихин бу турбут сүбөкле сого онна боллагына онна бу 10 грамм. 10 грамм сүбөкле согун кемнен кутан турабыт. Онна бу морков сого 200 грамм. Морков оттон каракка, быырга, тухатын тухунан кихете этеде барбат. Бу манне кендерин колбоон истекке үчөй багай амтаннак та болор, онна тухатор дугелбек. Бу манны колбуубут. Онна аажо түргөн багайтык болбакка тылбытыгар иңерен ихен кехебит. Маңнай хергеттон кехисеренен ихен сөп, сагалырга кыраттан сагалан, 10 грамптан, 30 грамптан сагалан эбен-эбен хиллектек. Ону таханан бу ыылайы бар же бу кортоска согун эмее хеккеп, кортоска сога согун хүлбөкүн үстек кати курттак очогос баарытыгар эмее наха тухалак. Бу маны кактан барамыт кактыбут, онна кырылан барамыт согун ыктырамыт. Күнгө колобур 10 грамм, улаты стакан төкүмү бирин бириттен сагалык кылып, онна ол сыя улатынларан стакан үскүмү төрдүгөр, улата 100-150 граммга күннөгү норма болор. Күнгө үстө төттө ахыгын нигер 30 мүнөттен нигер ийек канады. Бу мен оттон наха тухалак, боростой болом баран наха тухалак суок. Кортосканы били бухардак потна клетчатката сүтөн калар дебип битти. Ол ихин бу суогун ийер бит ордук тухалак. Ону таханан оттон огурсуу согун, арас селдири согун, тыква согун, кабачки согун, арастан бебелерин кытта хөпсөхүндөрөн буккуен хиякка сөп. Огурсуу сого эме ырастыр солталак кихи организмын. Согунан эмтенехиңе ордук икки хайысканы тутугар үчүгөй. Маңнай гытынан болгон организмы ырастаганына туганылар согу. Ол онно боллагына күнгө балтара 2 литр курдук согу ийек касып. Ол кынан баран колобор согунан эмтенер боллакына үс дүйөт биэс күнү хигер тууктаганы эбилли ок эн якасене кийбет боллагына атын согунан составын ортан берек канады. Атын огуру отахын отон, эбетер от, эбетер фрукта согунан. Бу манны күшөй бат араксан келер сога. Ону же били 10 грамптан сагаланмыт күнайы күнгө үстө ахык бутиннигер 30 мүнөттен нигер ихе ырыттак бутуна бу курттак очогос баарытын эмтенехиңе улахан көмөлөк. Бу маннык сөптөктүк бу эме барта айылкабытыгар үйүнөр айылкабып берер белектере онун манна үйүнөй согун эме бекка сөп. Ото согунан эмтенер эме ордугу тес ахарнай диабеттакчонор
Серенен эмтенектерин нада. Онон бу септөктүк суугу сүмехини туханан дуробуягытын көннөрүнүн бегатигер көмөлөгүн дуробой болун. Үтө күннен күндү көрөчүлөр бүгүн беги эмчет передачага аз бухарар органдары ырытабыт. Кинлерге киселлер, куалай, курттах, нор. Бургойге эге көрөгөт куалай канан баарын, куалай куалайынан аяк аяр обработкаламыт аз комок болан куалай устун курттакка кийер. Түз оңогун эгер куалай сытар тыңалар ыкырдылыргер, сүрөккеннегер, уанна тоногостор эннелерге. Бул препаратка эге көрөгөт куалайы, кени бу сенегес трубка курттук. Кене из труга семь бир атын аз бухарар органдар курдук. Сенеге суын хоостор курдук. Кенелеттен улахан тоқта атына суах. Кене саамай клаб, кене толырар жайыта ден. Аз бол ай аз комогун бу куртаха ахарар. Куртах, бу куртаха курдубит. Куртах из ихигер сытар. Куртах бейте ме туспа частардах. Бу кене түгеға. Кыра онна улахан эргемтелере, бу куртахтан тахсарсир привратник дене. Куртаха кирбит аз комога бу мычистагастыр устарын кытта ыга сыстан ахар. Ол кемге куртах бычы хайдара, ферменнери онна кислоталары уэскетен бу аз комогтарынгар жаяллар. Онон куртахтан аз убагас кааха курдук болан тахсар. Ол тахсан сенегес оғоз хағаланыдыгар. Кенелері аны тақсыбыт обағас қағы күрдіқ масалары. Кенелерге нор, онна, бұйыр ферменлері жаялар. Бұл препаратқа көрібіт беге нор сұрғын. Нор түбетін, бетін әттеген. Кене бетлі күрдіқ бұл. Сенеге соғыс оғыс сағаланыйтын егер сыталлар. Бұл кербет ұбағас аспытын, ұбағас қағы күрдік ағы нор қылабынай протоката, онына бұрттан келдер протоканнан, бұрттан өз протоката кейрен, кенлер ферменлері ол ұбағас қағы күрдікке жаялар. Отчығына ұбағас бұл ұбағас қағы бұрттан белки, жиры, углеводы ден өскен бұ сенегес оғосқа еңемте болалар. Беге еті кенелер тоқта үйрета хоқ үлелерін үрітті біт. Онтон қолыбыра нор, воспаление болығына панкретит ден аттанар. Әбетер кене тұрғы өсі олардығына сахарна диабет ден өскүр. Бұ нор бұтча қайттан тұрар. Ол бейгер кене егер өсі атын тұспа тұруқтар балылар. Островки, лангерганса ден, инсулин ден ферменлері кенелер өскетелдер. Оның қолыбыра бұ нор бұтчаққа дейтебет, кене тұмнайдағына білен тұрар, кене атын әттіктері әме онны берінелдер. Енегінен инсулин ден фермені көйен өскеппет болан қалалылар. Отчығына бұ, отчығына норго сахарный диабет диагноз тұруралар. Куттақ сөнінен кей егер сәджер, қаңас ойғыстар декі ордық. Кені бәйті тұспа әмей частырттан тұрар. Түгеға өйе сәджер, бұл кені сүрін әттіге тақсар сире привратник денер. Бұл куттақ бір сүрін форматын көрдігіт. Ол ғынан баран кейі арас конституциялақ, онтан сылттан куртақ әме арас формалақ болын сөп. Қолыбыра бұл бастықы рухыға әйгі көрігі сүнінен куртақ сүрін форматын. Онтан қолыбыра кейі үрдік, оны қатыңыр болығына куртақ алыра түхен барын сөп. Нұчылы атанар опущение жылутқа ден. Нор түбіті петлі күрдіқ сенеге соғыс оғыс ғағыланар серегер сілжер. Бұл сенегес оғығысқа кейреллер нор қылабынай протоката, онына опсай өз протоката.
кинлер кире сиддере большой сосочек диан аттанар, бу кинлер уэс кислотата, уанна нор ферменнере, кирбит убаас ахы, убаас аска джайаллар. Ол кирбит убаас аспыт, кинлер джайалларыттан арас кыра частарга арахсаллар. Белки, жиры, углеводы ден. Ол кенлер оннук хаяндаганы арахсыхтахтар, тоға детергет, сенегес оғоғосқа кенлер хаяндаганы ингехтахтар. Бүгін беге ас бұғарар органнар тұруптарын үртті біт. Куалай тұругын, куртақ тұругын, онна нор тұругын. Бәяғатын қырыстана әлжін, дұрубай болу. Үтекүйінен күнікөрәтшілер эфирға басты өкеме рубрика Итачы Наталья Иванова студияға барыбын. Бүгін бігі іс өз ұрыларын тұған көрсетебіт. Бігі бүгін жүктір гастроэнтеролог барас Наталья Николаевна Иннокентьева. Үтекүйінен. Үтекүйінен, Наталья Герген. Қанны ғырылар тұрықтар гастроэнтерологияға басты өкемен өрділдері? Гастроэнтерология басын түрін есерет. Кеге ие оғылар дестері, улағанды жөн ие өлджер. Ыры арастақ. Хорок бәйтін әрітін білер. Бітті ұру-тұру көттен әйтер, особенно хастақ шыңырғы. Ұру-тұру көттен әйтер, қол бір гастриттағын білер, үйістіағын білер. Оны бәйтін білінен бәйтін регуляциялыр. Қанды ғырылар балары? Хам айтарған мұд, күртақ ғырылар. Гастрит, язва. Оғыс ғырыларыттан хам айкұтталақтарыд. Язвенный колит, болезнь Крона, рак. Рак тарам будет вот. Да, хастах жунгал. Хастах жунгал, рак. Оголорго, Антон оголорго, бастан туран куртах ирылар. Куртах, уэс ирылар, тарам бутыр. А то сүрін біричинлері тоқ болалары? Сүрін біричинлері де ағалық бұд. Ого, беге ағыр ағалық бұд, олырыр олық бұд тұтула, образ жизн, да, ночылық тақы. Онды көбіт ұлаған оролу, ор ойнюр, беге құртақ бұд, ожоғыз бұд, хастайынды, тұругар, құртақ ожоғыз тұругар. Оны кеге бәді кетен еқтәк, манан еқтәк, ағалығын көрін еқтәк, спортынан жарығыр еқтәк, Хепкөт ұйықта, хепкөт ұрықта. Оны үтігенге кеге организма, бәдін дұрубиеті айгырават, күртаға ұшығы үшелді күлелер. Ачаба, сүрін біршінеті ағылық болады, де? Сүрін біршінеті ағылық. Сыға ағын, ағара ағын. Илі ұтарыда ағалық болу. Олы бұра әдер оғылар, күрі оғылар, ұрылақтыр. Симптомы тоқ болады сүрі? Сүрін ұры бастығы симптомы есірді. Күрі олар хатан әппеттер қолы бұрады. Мен оғы бұрақы болдайым де. Күрі олар әппеттер мәнді көддірілер әрі. Мен ехім үйінжер бүтті. Ата ұлған кеге ұржы қайян бұғарын сөп. Мен ехім үйе түнін үйінжер, ехім ортоты үйінжер, ехім аллара өтті үйінжер, елі мұқанға сөтті үйінжер, бұң өтті үйінжер, оның бардың бұғарылық. Ұлған кеге бұғарын сөп болады. Оны олығырын бір астар диагностика ұрылыр. Бұ кеге үйе жүтті. Аппендиситтан мұтту, құрттағын бағы берге бұтту, панкеретитті бұтту, или үйе тастан мұтту, или бүйір үріті бұл бұтту. Оны кеге барды құлыбыр біраз оны бағарар. Кеге бәді оны диагностикадан жарығыры құқты. Құлыбыр, бұл мен онты мұйды бұты болу, дем баран оны ба негелдер. Ол сыйға. Ә құрттағын болу, дем баран. Түгірі хәнге әлдер. Бүйірі мұйды бұты болу, дем баран. Түгірі хәлдер. Оны кеге бәдің үрітін өссі қайын. Өркен білдері мен сөйп. Онда құрта ісі ұрыды ұрылы наға құтталақ. Қолы бұра кеге ие ұрыды көндірім. Қолы бұра оғылар, қолы бұра оғылар ұрыларын манан көндірілі. Оғы ие барыта кейінін тұла. Оны боланы ол кейінін тұла әбәтіліне оғы ғы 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 Кыргыттарға менструация да болу. Месячный циклдарын ұрылары да болу.
Оно какие дифференциации, бля, брастер дифференциации было. Холобре, какие бегают, чугас чонгу туркем или хоть мару волла хотна, да? Какие их не тогда кореханат? Ого, тихи, кельгенги тихи, холоту там кореот. Еще и бады титра, и я хм нас пагаю. Так она не романы крати кайджар, будет кина крати кайджар. Им волла она, бля, а че бу куртаги, чтобы им холобре будет кин уехатьор куртагирита, да? Во умана, эпигастриальный облас, кайту куртагирит. Он то холобре, мано ало титр бат, ало титтин да харлы титр, титтин да итир, а ало гэджер эджан тартаро поло ондук чуганерге туркенюк скоро ингре ханада, браскава ингре ханада. Той так хане апенисит полон сюб, я за это стен сюб. Ало куталак салах туганер было оди. Ало куталак салах кровотечение. Кистях ирулана. Кровотечение юскин сюб туганер было. А то он бо сухал камен гарован, он а когда на гарован да, то все то тугу на себе. А со джиагар, холовра скоро ингерды, кейген хитеран, убирек хан сюб кратик, кад олох кюнгуллемет, котолатар. Клизма орор, сахта тахатыр, чтобы это хахта марва пола, холобра кюшкунан хахта тахата. Или же тора обезболивающая бир. Спазмолитики обезболивающая. Холобра ножпа кюнгуллемет, анальгин кюнгуллемет. Он думает, холобра на ихен кяхин, скоро кели, он ангудала как раз уамбейс, хюрбеми, уамбейс, уамбейтенен, эмин, джайги тахаланар, ихен рыта уарьян калар, он бу, а че, ихе шуебит, он че, джа, поликлиникатор барингектерин сөпте. А то нам есть тюн, нам есть джинсы, потому что им были симптомы хитренки гербулады, ирны хитербулады. А если он тут катанкиренсы. А то ну бремя это баран халу полан, холобра аппендицит полан. Аппендицит тестенсы. Бахан диригенсы. Бахан диригенсы. Ханын барары эльбенсы. Олихен эндик түген нергелох бэан карасыных тақы. Он и кетя их тахам растер. Себе гаре сухо каменный гарм был. Сухо каменный гарм был. Холбра по если рыты гаре, если бог если рытан таганан бог хату был лади, все ли симптом, когда бог на гарм бахта хату лада таган хайбными. Ага, то холбра олор тан салах кади, олор го хату если рыта орду кутала. То это хана кинек кинер каралар, то они на гарм бахта хату лулар. Отчонан тургенник шелушной баланс тареке хеллер, она обезвоживание, уларен сутереннер, мертвюзлер, ирхан состояние, эдда реанимация деки рехтерен сөп. Олихин хотуону кихе, ача хотуолада, онан бүттеген кихе сыйха хынылы хоқта. Иры бүппетен күрдік ханы хоқта. Иры бүппетен күрдік сыны хоқта. Хол үс көтін, хоту Каста да хотолата, о, каста да хотолата, бастыгы көмен эн буллана ахаты хоқтак. Күшкінен ахаппаккын, күшкінен түгуді бербеккин, ахап эн бербеккин түрінден түр, эн бері хоқтак. Кейіне тытырағын, кейіне хо удобны боларын күрді. То, мандык эргиде даған хотуылын сөбін күрді. Олық тоқтабат хотуыны. Уберен көрдім, құтуыты тоқтауы. Құлыбыра тымны ұны бері қойып. Тымны ұны елі мәталақ мұндық, мәтамтанақ ұтығы. Құртық ехерлерде? Да, ұндық ехерде қойып, сөрін ұны. Ондық түгенге құлыбыра, хим бір құтуылым бар, хим бір құтуылым бар, скорын ғыры қынады. Біз әйтіне біраз көрін әді. Оно бы харенады. Бұл қырғырға құту қаны қырылырық тәйбәстіқ болу себе? Басызан тұран ағы сыға ғанды. Құған ағылық, қачысы төметті ғағылық, инфекционы ерілір, вирусны ерілір, бактериалны ерілір. Олар, конечно, басызан тұран құтуынан келеді. Құту әден кеге организмін защитіне реакцияты болды. Құғағандан тағарын, құғағаны бардың бәттің тағарады құрттақ. Онын нағал бақты құтуыл адақтырына құрттақ бағырын сөп. Түргі спазымдыр, онтан сылттан бас өскен сөп. Қая барын сөп. Қая барын. Слизистай құбықты барын, онын қаған келен сөп. Оның түгенге обязательно барасқа барықтақ. Оғады оқтақ. Өтчіғана бастығы көмімет сөйтсерілергар бұл өтчарытынан қайдақ болалары? Бастытан түрін ұғыен көрек қойы, қарадық. Өскетін ұйстағаны құтылыр болан, ұжы бербек. Бұрағын ұрағыт. Қырық оларғы әбі әділіне
котуо, ягоджар, саха кетбет, или наоборот, бахпайтик сахтыр болана, бас педиатр гэтэн ыңырых тақыт, кенегі түхбелі хэх тақыт, педиатр көрю, исте, диагноз тұруру, оны уже балыға гэты, или же эманы. Хэп, бахыба, бүгін беге гастроэнтерологияға сығынақ, ұрхан тұрғықтары кәпсеттебет симптомлары қайдақ, ғыдан беге басты көмені орабудын тұғынан, Михаил Наталья Николаевна кәрін кәпсебі кірлаға мақтал болын. Әйеға мақтал. Күнді көрәтшілер, анығыз кефирға көсеу қадері. Көсеу қадері. Беге гастроэнтерология отделения бұд, екі түгінші түйетсіллах қарылы бұда. Отут койкаға өлелер, отут ғырғақсатан стационарны әмтенелілер. Ис, үйес, аз бұғарар органнар ғырыларын әмтелілер. Оны бұғыр ғырыта, үйес, нор, құртақ, оғыз ғырылақ жонлар кәлін әмтенелілер стационарны. Келер тұқ каналлары дейін основной тұға поликлиника. Республиканская балығаттан керелілер, приемный покойтан, хирургияттан. Орайонлардан ыталылар, арас олыстардан. Бегі балығы бұд, городской балығыға үлелергінен баран, аңарда скоро тәрі олықты ақтырын бол батақ, орайонларға, республика олыстарыға бардығар үлелейбді. Гастроэнтерология дейін медицина кеге ас бұғарар органларын әмтер. Салата болар, бұманына әлбәқ орган келер. Кеге аяғаттан сағалан, ас бұғар органларын бардан тарияр көрттақ, аз барар тұрғықата, нарын, үйөхін, үйөхін нарын протоколара, сеннеге соғығыз, соғын оғығыз, еді барда керер. Ол ғырылар әдбәқ болады. Ол ғырыларын әмтерге үксін нәйленне амбулаторына олады поликлиникаған тәнелілер, бәйлері. Ол бұғығар ғырықтары аннара амбулаторына көйен әмтермет болықтарына манна стационарын әмтерлер. Гастроэнтерологияға основной тоқтек көріп. Бұр ұры дәлбәқ білігін. Цирроз печенеден бар, ажирение печенеден кәлін әлбәті, қолыбыра арғыттан тұтылықтақ болар, сыға ағырттан болар. Бұ аспыт тоқтан тұрара әме тұтылықтақ. Сыға ары астақ жонлар, олынлық жонлар үксілері бұрдара, үйестері нардары ғайджар. Үйес ғырыта бұл сақа әрігер бар, өсі ол әтті қаманлық ден. Үйестерігер тастақ жонларын әлбәтілер, әмиеті аспытыттан тұтылықтақ болуын сөп, сыға ағырттан тақсар, аманлық болана нәхіленеға опсай тұққат әлілер, алтаттан кейхе ағаман дейлер. Оны жонлар ұрары ду, әбетер ол сөпке ғыбы үттенлер, алтаттан кейхе ағабаттар. Сақаларға бұ хүтчі бар бат. Алтаттан кейхе ағабатаққа, хасыды тұрын өсі үгін хасыдаңы астарын ағабат болдықтарына үйестерігер тас өз көнсіп. Тойтаққа үйестері ғытан қойдан қалар, ол қойды бұт түмігер, онты қойдан-қойдан үйестері тасқа көбілі өнсіптен бар, ол ұнық қолыбыра сыға бар. Атақ көпкейін ағылылар жұндар. Онына нор ғырылақ жонлар сақа әрігері мәлбәқтір, хронический панкреатит тен болыр. Бұ хронический панкреатит, острый панкреатит бар әтәме сыға ағанттан тақсыр. Үксі ол сыылақ, ғырылақ астан, арғыттан, онына ол өз тағыттан әме болуын сөп қолу ұра. Онлық жонлар бейіға хирургияттан ордық әлбәқ кәлелілер. Истері нордары ғыджан, арас ғыры бар болыр онына. Ол бұғыр арас ғырықанды ғыры бар болуын сөп. Хорого үксе әмтенділер ғырылар. Кейіттен бәйтеттен тұтылықтақ. Туға ғыра, қайдақ, составтақ, аса ғыра, бұрыта онты ұрылуан үр. Қолы бұра құрттақ ғырылары ден кенді кекеміне ағаятылар. Ұрыт язва, құрттақ язвата, сеннеге соғығыз язвата әлбе қабит болығана, бұ кәлін кеміне олыны ғыры ағаяты дек қанады. Еті бұрыта тұқтан профилактикаттан тұтылықтақ. Поликлиникалар үшіғайды көлелелерін түміге болар дек қанады. Оны хеликобактер инфекцияны әмтелеріттен әмейті тұқтақ, тұтылықтақ. Саңа ғырылар денге оғыз ғыры тәлбәті. Воспалительные заболевания кишечника. Олаты болығына оғызғы воспаление барарын түмігер бас өскүр.
эрозия, язва, бас вескен, бу ырхан гырыга да кобулуйон сөп, оно үксе эдер жонга жаллар. Эдер жоннор кенер сөпкө хыллар, кенелер арыгы испеттер, кенер табак таппаттар, ыпырастык тутталлар, хапталлар, ол да боллар, оогостору хем бир улуханлык өтжер. Кенер ыраллар, астара инпет болар, эти барда воспалительные заболевания кишечника. Урут онну кыры олох агаях абит боллагына, билеген кеннеке сылларга элбете. Элбебит бричинете диен билдебет тех канада. Бу кыры бричинете тух болара билдебет наукону таялик. Ага, олихин боллагына үксе эдер жоннар гаджалар, багар бричинете билиннегене бу кыры тухтан болары едехтерине кыяқы хөп болу. Урут қолы бара сылғы бір ікке әке хонлык ағар боллағына, байыл бұ кәндеке онча бес сыл бетірі өлбәтілер. Үксе дұробай әдер жонлар, үлелі қамны хыджар жонлар. Оны инвалидизация деген болар, инвалидті болуқтарын сөйіп бұ жонлар. Операциялан оғыстарынды бұстарал кәмнереме бар, бұ практалуқтары күттонлық үлелі бит, оғынлық бопсай органмат боллага де. Сылттан сылайы бүгер гырыты элбәнихер, цирроз печениге. Оны нар гырыты элбәте. Бу бүте хек сылларга. Уэстерегер тас уэскәхіне, эмен хал бәте дек қанада, нахиленне элбәк кеге уэхін бұстарар. Тас уэскән, уэстерін бұстараллар. Ол төмігер хем бір осложнениеден бар болар. Отдаленный осложнениеден олын тоя жаян кәлен, ырақ жаннар ғаджан кәлелдер. Оны кемігер МТН-істеққа, профилактика ұңырдыққа, сөпке ағатыққа үшігей болар. Целиакия ден ғыры білген әме бұл оғыс ғырылар ғыр сығыннақ болар. Аз бұғыр фермен. Глютен ден бұрдық асқа бар фермені бұғыр бат, еңет бәт болар кейі организмы. Отчығыны бұл кейі ұрарын керен барар, олық қайдақтағыны ұяғынын әппет. Дук бу оғылар гаджалар. Эдер жоннор, оғылар гаджалар. Астара көйен инкпэққа бүжон сыптырияннар, көйен астара инкпэққа ыран керен бараллар, ияхандарын ылбаттар, оғылымат табулықтарын сөп онлық түгеннереме баллар. Ойлихин, бу ғырыны эрдеттен білер гына бу жонго этиққанады, кыра олақ жоннор оғыларын көрехеттінар ден. Қайдақ бұл қойуларын, ғыджаларын, ұяғының қайдақ әберін, барытын поликлиникаға етіні бір астар көтен көрілдер, өретелілер. Оның тоғары подозрение бар болығына, бұғыны анализ көйтіқтарынады. Қолы бұра неинвазивные методы обследованияден бар. Олады кеге егер кейбекке әрі қанынан бірі-беркелер анализтар балылар. Бұл болығына целиакияға бірі-беркелер саң анализтар кәлбеттері. Ол анализ түмігінен кеге қан тұттарар. Бұл қан тұттардағына бұл кеге целиакия барды, соқты ден сразу әтір үджі. Олады көңіні тұтта бұл анализ тұттарылығыттың күтті, бұл кеге целиакиялағы болуын сөпті хуқты ден білілер. Отчығына бұл кеге маңық целиакиялағыппын бұғылағы ден диетаны тұтығыр. Диетата ден болығына бұрдық ағы сей хуқтақ. Атын ағы ағын сөп. Бұрдық асқа бар ол глютен хуқ болығына бұл кеген ұяғының әбен керен барар, онына әме бұрыстойдық обычный кеге күтті дұрубай болар. Суточная pH метриден обследование бар. Бұл болғаны кейіне дірінгдік чинчен көрелілер. Бұл анализ құрттақ ғырғақтарғы арнады. Язвалақ жоңы құрттақтарғыр бас, эрозия өскүр болғаны, әбетер рефлюксы ден бар болар. Гастроэзофагиальный рефлюксная болезнь. Олаты болғаны құрттағар бар, соляна кислотата, үйі күтті бұққығыр дұғықты ден білер. Соляна кислота пищеводығар аз барар трубкатығар ұғылдан тақсар дұғықты ден білер. Бұл болғаны аз барар трубка құған ғыры құбылытуын сөп қолу бұра. Ити рефлюкстар әлбақсылғы бар болдықтарына, олата болдығына пищевод барытта ден бар болуын сөп. Это құған ғырыға құбылытар предраковай заболевания күрдік болуын сөп. Хетіне барытын диагностикалырға, дірінгік чинчен көрерге суточная pH метриеден метод бар. Бұ методы болдығына россиялар айбыттара. Космический бастан тоқтар айбыттар медиктар, онтон кең арыңаға кетбеті. Бе балыға бұд бұ методынан 2-тігінші
3 сылттан кеңне көлелер еті. Білеген по техническим причинам пока ұрбаппы деді методы. Кене сұлы хоруға ден бұ кейхе кислотныға, құрттаған кислотныға қайдағын білер. Өрдік дұу, намығақ дұу, аз бұғарар әттіктері құрттағар қайдақтақ салыларын, өз күллерін қолы бұры көддірір. Оның болағына рефлюксы. Олаты болағына саляна кислотата, пеші бұдығар ұғылан тақсырды қоқты ден. Бұ ұғылан тақсыр түмігер, ол әппетім көдді қолы бұры. Аз барар трубкада қоған ғырыға көбілі өнсеп қолы бұры. Опықал өз көнсеп де. Олыны барытын тоқтатырға, еті медицинскай чинчейінада, дерінгік өреті қанада. Олғынан баран, ол трубканы бүкеген күні бұхеджі әджір, сутканы бұхеп. Мұндынан ұғалылар, құрттағар дері келдірелілер, оныны аппарат ұяны әджір. Беге ол методы кеңдік тұтта әджі өппіт, өліген әлбәқ кеғе қоңыр әджі өппіт. Бұ метод түмігінен кандидатская диссертациялар көміскен меттірі сетихиләқтік. Яқанада оны маңдығы ғырғақтары бейі сетихиләқті кемті етчігіт. Еті метод қолы бар әмтілдерге әр бұ схематын, әмтір схематын таларға әңен нанадылақ. Сақам херен нәхеленетігер бағарғы меті өтжіман тұттыман, дұробай болуын, сөпке ахан, бейбіт түрет аспытын өрі тұтуқ қанады дейбіт. Атын хірттен келі, келбет туғынан оңғылды бұд ағы өрі тұппаққа, бейбет сербетігер оңғылды бұд ағы үйт ас болуын, әт балық болуын, түрет аспытын өрі тұтан олар ұққайын, оны дұробай чөл болу ұққайын. Бүткі олығыр арас түгеннер бар болуылар ебіт. Мен бұ халағы кейін қалым демін. Бұл сәнін ұлабыт әтін боламыты қалғы қығырен бәделені әкерен үккені деліктен ұрдық әмтенен барам бүгін таққары тұры бұл. Оныттың әтекпінің ада мақталым ұлақан. Бастатан тұран бұл кенілер әмтер немалара, оны ұрғығы жіншер немалара біліңе үрдәқ, үштәқ тағымға таққы өттен үйді өтіммен састақы бұғытының рас аппараттарының оны той плановы чөй байдық әргі тәхі жанлар кейі диагынан бұланыланынар, оны әмтер тұғым схематын чөй байды оңырын беріндер. Ебіліген бұл мен чөй байды бері көте тұрғын деққынада. Сөп оның болатты мен бұғағанам ден бұл үрді өчіге үлігеттерді. Квалифицированный, научный, поэмнаули, отделение кенгира болундиен. Ирак на Эльбеве пыхла, вовсенам бу азбухарар, эмтуага, курта, колай, бэр, ирыта хюрдэган, вон эти юэскене хюрдэган, Эльбеве пыхла, ирыхар альбэх, кыхалгала альбэх, гурдэхэчи эльбэх пыхлахтен. Он оттан үстуын әтекпін бағарабын бұ әмтәхіні, томтағыны, диагностағыны үддәші үліктері біттерден. Бұр астырттан әділенеге белісейдерікті ағалан, әте санитарқылығы артылы. Қайдағыра бәлері-бәлерін күтті әдемненен мүшелі әттәққа сылажынай байдық үләлелер. Табығастақ байдық, тіп тап байдық, түрген байдық. Кейіні бейді дағаны ғырдыңдар баққа системаны тұруаран. Оның мүхірдәғін бұ салатығы үләхеттері бейіретім, ұрастарын көрін. Оның ұттың бұ ғарасқой балыға. Құланың бұраға дем бар болықта олты. Бұл үрдәші диктерері біттемін. Атын дағалаларға, деленеларға оның болу денеріне бін. Ата кімдетілер, Васильев Николай Николаевич дейтілер. Оның ұтты бұл жоңы әрге аулаған тұғалақ. Оны түрдігінен ұтты мүнтілі ұрықтияға боларын бұхытынан, сақатылың ұрықтияға боларын бұхытынан. Әтекпен бұғарабын бұр астырдағаны медицинский персоналда үкі тұлынан нағачуылы қаңыралылар. Хақа бұл қаста жонларын күтті қақалы үйірілерін де бұғарын берелілер. Стағын істігінді бұғарын берелілер. Онтан мұча тұллақтарға білден тұрарықтан бәлерін тұқтырмын. Итеме бұ әмтерге үрді ұлақын тұғалақтен. Бәсігінің әтекпен бұғарабын олыбыра Минитяны Михайловна ден бұрас көті бәхімін әмтеннің кені кепсетер туға. Бұ хевіліңі медицина туға репеттерден көрдім. Үрғақтары күтті үрдәқ қайдары кенелер қағалғалары ғар кейрен. Оны бәлерін, ханаларын үрі көтіғын. Оны бір әтейін әтебін. Ән мен әйген әмтейбінден, әмтейін, әмтейім, өтөрдіп, өтөрдіп, әмміға көмілі құннады ден. Ете біліген үрдәқ надала. Үрғақ бәті бәйтін тұрорынара, бәйтін бұ өтөрерге тұрорынара, төбәтін үйін санатын, әтін сейінің бардың онына тұғылуыру ауылыған солталағын құлабыреті бұрастымын көрдім. Күнді көрәчілер манан әмчіт бері біттіміктенер, бағалысты бәғіт саналар ғытын, ұйытылар ғытын, әкраңы көрір адреска ғытын,
Аспыт передачалары көтүпүп уаллахытына бахалыста YouTube-ка, оны НВК онлайн кирен кырыхатан. Этэнгэ сылджын, чагиен болуң.